Majam kayaknya. Dadah. Pokoknya ayah yang Dadah teteh Kaila cantik. Akhirnya kasih majamnya. Kali pak itu. ada yang manget. Mantap. Mana pakai panel. Jajan napi. Wah, ayah Satria Baja Hitam. Banyak orang guys. Semuanya guys, digantiin guys. Si Aris itu digantiin. Dadah. Majam, dadah Majam. Itu pembuat konten tuh guys tuh ya guys, itu pembuat konten tuh yang lagi jualan guys. Lagi mantau guys. Wow.